Head inimesed, teisipäev, kell on 23.26 ja mul on hing täitsa täis ja mul on täitsa mure. Ma olen kodus TikTokis ja mõtlen, et kas see ongi meie Eesti elu, mis me siis TikTokist vaatame või? Ja seda kõike muidugi, ma ei hakka ainult ise vaatama, vaid ma võtan ka teid sinna kaasa ja kohe saate ka teie näha, mis fucking sitta seal tehakse. Aga enne, 22. detsember, 22.30 lähevad uksed lahti, Noblessneri valukoda, 5 miinust, mina ja Andrei, DJ Shah, Karl Killing ja Villem Drillem, Mattias Naan ja Kristel Aaslaid. Võibolla tulevad ka veel mõned üllatused. Kes teab, 22. detsember, tule Noblessneri valukotta, piletid leiatsid descriptionist, samuti www.fienta.ee ja sõbrad, villa hakkab läbi saama, kindlasti vaadake villat www.villatv.ee ja aitäh kõigile, kes on villat vaadanud, kes on mertsi ostnud ja kõige suurem projekt minu elus on lõppemas. See toetus, mis teilt on tulnud, see lihtsalt on teil lihtsalt meeletud hea tunne. See on uskumatu ja meil endal on väga hea tunne, et me saime siuks asja teie tuua. Aga sõbrad, seis on siin. Ei, me ei ole Andreiga tülli läinud, kui te seda mõtlete, et ma siin üksin täna istunud, siis kindlasti mitte. Me oleme endiselt väga hea ka head sõbrad, aga Andrei on hetkel ka seotud teleprojektiga. Ja mis tähendab seda, et me ei ole YouTube väga ammu enam teile nagu midagi... Noh, ühesõnaga pole teile väga pommu videoid teinud ja ma mõtlesin, et kui Andrei teile viimane kord näitas siis TikTokis midagi positiivset, näitas teile siis hi Andreast. Okei, okay, hello, hi Andreas. Aga mina otsustasin, et mul aitab. Ja mul aitab sellepärast, et ma ei suuda enam seda Eesti TikToki vaadata. Kusjuures, seal on väga häid tegijaid ka, aga millegi pärast minu feed näitab mulle seda fucking sitta, mis seal on. Ja see on karm. Ei sõbrad, see ei ole hääd, aga Keidi Raud, see tervitus on sulle. Jah, ma sõin helitehases lava peal muusikaga proteiini jogurtit ja jagasin seda ka teistele, aga ajakirjanik Keidi Raud arvas, et ma olin nagu oma köögis, et see on kõige viisakam. Aga sellegi poolest ei võti. Aga olgu, lähme midagi juurde. Ühesõnaga, kes ei tea Eesti TikTokis suurt midagi, siis mõned märksõnad on järgmised. Räuskamine, joomine, laivides oksendamine, suitsetamine, üksteisega mõlisemine, ähvardamine. Võibolla võiks olla need märksõnad, et kuidas siis üksteisesse suhtutakse Eesti TikTokis ja eriti need vennad, kes teevad laivi. Ja TikTok laivi tegijad on nagu siuksed, ütleme nii, et väga huvitavad tegelased. Küll nad lubavad kedagi ära tappa, küll nad lubavad kellelegi lõuga anda. Ütleme, et üks on kõvem vend kui teine. Ja täna ma näitan teile siis vähemalt ühte venda, kes lubab tervele Eestile. Jah, ka sulle. Jah, istud seal mõnuselt diivani peal ja ka sina saad lõuga. Või, sorry. Ka sina saad kelku. Miks sa nagu istud nii rahulikult seal? Tunned ennast nagu nii mugavalt või? Ma näitan sul videot. Vaatame. Vaatame, kas sa peale seda video vaatamist ka ennast nii mugavalt tunned. Vaatame, mis härra Mihkel Aleks Hunt sul ütleb. Nii et pane valmis ennast. Ma pigem nagu teits paneks valmis ennast. Vaata. Ees, nahku, keegi räägib sulle kuskilt midagi, nahku, ja sa ütleb Mihkel Aleks Hunt, nahku, sa ütleb mulle, oi, kes see on, nahku, kes see on, nahku. Tule, sa saad mu kokku, nahku, ma ütlen sulle, kes ma olen, nahku, tule, tross olen, nahku. Võtan sul lihtsalt kõrvadest kinni, nahku. Tule, ma ütlen sulle, tross olen, nahku. Sita kott, nahku, peksu saad, nahku. Mina isiklikult võtan sul kinni, nahku, kõrvadest, nahku, putsi, nahku, tross, nahku. Sita aru sinna peal, nahku. On isa kaitu, tule, tross, nahku. Tross, nahku. Kõrvades võtan kinni sul. Aga sorry, ma unustasin tegelikult, võibolla panid tähele ka, et siin mõni rop sõna võibolla tuleb, et aga väga vähe, selles mõttes, et väga palju ei ropendata siin Eesti TikTokis, et pigem ollakse sellised hästi viisakad, et no eriti Mihkel, vaata, ta nagu väga ei, ta on sõike chill, noh, ta nagu, ta väga ei räuska, väga ei ropenda, aga vaatame järgmist video, aga kas hakkasid kartma ka veits või? Kõrvades võetaks sul kinni, noh, peame enne. Kõrvikräisk. Nahku älvar, nahku. Türa, nahku tolgus, nahku vaata, nahku. Ma näitan sulle, nahku, mida vittu, nahku vaata, nahku. Siuke vend, nahku. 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 Türa, täiesti putsin, nahku. Täielik tolgus, nahku. Nahk tagid, nahku. Tolva jom, nahku. Kule ära,
vehi aina? Vehin nahkue, ausat nahkue, mulla on puhku nahkue, tolkus nahkue, vaata nahkue, nää mä näytän nahkue, tolkus nahkue. Mä vehi, ausat, kõik taavad saa, tõra vehi nahkue, tolkus nahkue. Sa ei tea min nahkue, sa ei tea mind reis. Ühesõnaga sõbrad, ega selles mõttes, kes olen mina, et siin selles mõttes mingi kommentaar või inimesele sellist kriitikat anda, aga lihtsalt ma vaatan kui TikToki tarbija ja ma saan, arvan, et sa suht samamoodi ikka õhtuti tekijalline magam minekut, võibolla veits vaatad TikToki ja satud ka peale sellistele asjadele ja mõtled, et nagu miks peaks nagu üks täis mees sellised asju tegema. Aga tundub, et Mihkel selles mõttes ikkagi no, käis järgi ja räuskas. Nahvi counteri paneme peale siia. Vaatame, kuuleme üle palju ta nahvi ütleb. Aga käis sellel Tõnu Kidral järgi ja ega ta ikka ei löö üle selles mõttes. Et käib ja räuskab ainult seladaga, aga ega selles mõttes vist ikkagi võite rahulikult tiivanil edasi istuda, et Mihkel ei tule teid. Siit nüpeldama. Teeme nahvi counteri ja vaatame, mitu korda Mihkel ütleb nahvi. Nahvi tõmba oksa nahvi älvar nahvi. Türa nahvi tolgus nahvi vaata nahvi, ma näitan sulle nahvi, mida vittu nahvi vaata nahvi. Tšukke vend nahvi, nahvi. Türa täiesti putsin nahvi, täielikult tolgus nahvi. Nahk nagid nahvi, tolba jom nahvi. Vehi aina! Vehi nahku, ausad nahku, mul on puhku nahku, tolgus nahku, vaata nahku, näe, ma näitan nahku, tolgus nahku. Vehi ausad, ka! Kõik taavad saa, tõra vehi nahku, tolgus nahku. Sa ei tea mind nahku. Kui kõik ma lugesin õigesti, siis 25 nahvuid 39 sekundilises videos. Ja Lisu kommenteerid, nahvui on vist ta lemmik sõna. Nahvui. Pigem on. No järgmine video, Mihkel ärritub rumalate laste peale. Ma loodame, et ta siis lastele nagu lõuga ei pakkunud. Kus on nahvui? Kutsu meid nahvui, mu on pohvui nahvui, ta tuleb mu oobi. Ja peksame puruks nahvui. Tuleb vä? Tule siia! Mine koju, nahkui! Tule siia! Ma löön sulle selle kordi puruks selle kordi ratta! Mis uu, nahkui! Mis uu, nahkui! Tule nüüd haamriga peas võidiks sul, noh! Mis uu, nahkui! Tule nii närvem! Ausaka, ma olen putsi nahku, mida vittu nahku, mingi kõri. Mida sa tõra situd seal nahku, tõrgu küll nahku. Saad aru, mina ei koju ära! Mida sa käid siin sillimas nahku? Tõrredi sort nahku! Kurredi tati kari nahku! Värde kari nahku! See vend ajab reaalselt mingid lapsi taga ja rauskab enda peale, ajab need haamriga taga või? Ma saan aru, et see vend elab... näe, Mihkel tõmab mind juba kõrvatest üles. Mul tunne, et see vend kommentaariumi järgi elab Saaremaal. Sest et mingi vend kirjutab, Andres kirjutab, et palju sa ahv Saaremaal juba peksa saanud on. Eesti mulle kommenteerib, tule siia, mine koju. Ühesõnaga, Mihkel ise ka ei tea, mida ta täpselt tahab, kas sa kutsub neid enda juurde, et peksa anda või saadab neid koju. Et ma ei oska öelda. Mingi vend kommenteerib, et kas panete tähele või, et kogu aeg, kui ta rääkis, siis lõpus ütles nahvi. Ütles või? Ei, võibolla, ma ei tea. Nii, aga vaatame edasi, mis Mihkel teeb, sest siin sõbrad on need videoid ikkagi oma jagunud. Siin on mingi live jälle ja vaatame, mis Mihkel laivid räägib. Siin on mingid teised inimesed ka ja tuudub, et neljakesi. Ühesõnaga, vaatame, mida teeb Mihkel, Tiido, Keidi ja keegi Hendrik. Ja vaatame, mida nad siis räägivad. Väga valesti räägid appi. Ja Mikko ainuke sõber on õllepudel ja viina, laua viin, seitse lüin. Anna. See on kaantamist kui jääl. Mul või? Kälvar. Ma olen kälvar, ma tahangi olla sinusugune. Ja on ka täis ennast nüüd, hakkan ka. Ja kelku saad. Kelku saate! Lähen nüüd ostan poes pudel lõnud. Tein ka.
Che scusate, che sognare al quattro. Näe sa näe mitte midagi jälle. Vennad rõgisevad lihtsalt istuvad laivis. Nagu inimesed ei peaks käima nagu päevasel tööl, et neil oleks võimalus niimoodi istuda ja teha laive. Aga vaatame veel Mihklit. Siin on selles mõttes, kellel on huvi, siis TikToki otsingusse kirjutage Mihkel Aleks Hunt ja tegelikult peaks päris hästi viskama. Sõbrad, kui oma TikTok laivid meid nagu selles mõttes ikkagi kõiki häirivad. Eriti need, kui lihtsalt räusatakse, mitte midagi ei tehta, siis me proovime ka leida mõne TikTok laivi täna ja lähme väike kommentaariumisse vaatame. Äkki keegi reageerib ka meile. Sa oled käepiik, nahkui. Sa pole 1,65 m, sa pole piik, nahkui. Sa pole 1,67 m piik pluss. Ausalt, sa pole. Ja ma vihkan sellised vendasi, kes on alla 170 meetrina. Mul jopas, ta vihkab neid vendi, kes on alla 170 sentimeetri. Mul jopas, ma olen 80. Ma olen piik vend, nahkui. No sa oled pikk tolgus, türa on nekõu, sa oled üks suur tür... Ma olen pikk venna, sa oled üks pikk... Sa oled üks pikk tolgus, nägu, sa oled üks suur... Mis solvang on Putini? Ma hakkan seda kasutama, mingi vend tuleb, mingi vend häirib siit kuskui see... Sa oled üks Putini... Putini... Mis jut see on, nähkui? Sa oled Putini türa... Mis jut see on? Sõber, mis fucking jut see on? Ma ei ole sulle mitte midagi halvasti öelnud, sa ütled mulle, et ma olen Putini... Come on, Putini Mihkli on nagu too much. Nagu see ületas kõik piirid, saad aru või? Kui keegi ütleb sulle Putini, siis lihtsalt mees on nagu tõsta käed üles, viske valge rätik ja ütle, et tõvain. Aitäh, oli meeldiv teiega, ma lahkun no. Imelik just nagu. Sa mingi hakkasid käima edasi tagasi ringi ja vaatan seal. Koristan. Tõra, ma otsin see üles. Ma arvan, et koristamine on nagu see teema, mida need ennad kindlalt ei tee. Aga, no, mis teevad. Aga vaatame ühe video Mihklist veel ja siis lähme otsime mõne TikTok laivi ja vaatame, kas midagi meile räägitakse ka seal. Kui Janno Virma sugi piider piider illa nahui, ja pane tolja nahui. Oi, plä. Tõra sa ei tea. Tungi nahui. Siuke venn nahui. Idi nahui. Ma ei siidi siukest venda nahkui, ma kuulen seda venda nahkui, mul aju kerstab ära nahkui. Mida pitu nahkui, mingi tark venda vast arustavad. Tõra, ta ei tea mind üldse nahkui, ta ei tea mitte kedagi nahkui. Ta teeb ainult mingid maastikud nahkui, laivi maastikud nahkui, tolma joobik nahkui. Tõra, ma tean asju nahkui elus. Kui on siit tuju, siis on siit tuju nahku, mine oma kordi õega ja mine oma kordi õe mehega kordi kuu peale nahku, hurron nahku, suki nahku, piider nahku. Ära tule minule seda ütlema, et sul on nii siit nahku, jah, plah, piider nahku. Türa, mul telefon kukub ära nahku. Kuradi asi see on? Kas te saate aru, et nagu ma olen peale sattunud nendele asjadele ja ma ei ole neid nagu vaadanud niimoodi. Ja nüüd ma vaatan siit teiega koos seda asja. See fucking crazy ju. Ja mul tekib küsimus, miks vaatab 305 inimest? Okei, ma saan aru, miks nad vaatavad seda. See on nii fucking entertaining, et nagu see üks vend räuskab täis ja sõimub mingit venda nimega Jarno Mirma. Kui sulles Jarno Mirmat ma olen TikTokis ka näinud, vend, kes käib kogu aeg triiksärgiga ja teeb motivatsioonikõnesi. Ja kui sulles teeb päris hästi need selles mõttes. Nahui Counter. Nahui Counter on minu eest tehtud. 30. Eesti Töötukassa kommenteerib, mis ta TikTok on. Ilmselt Eesti Töötukassa tahab teda tööle võtta. Võistlik oleks vist. Sõbrad, lähme vaatame Eesti TikTok laive. Ma otsin meile midagi välja. Kas siin on midagi? Okei, sõbrad, me oleme sattunud laivi, kus on 37 inimest ja omavahel räägivad. Mulle tundub, et vähemalt äkki 5 inimest? Ma olen alles käima. Siis muidugi iseenesest põistatud. Mingi 2-3 nädalat tagasi. No muidugi. Miks nad ei tee messengeri kõne ja lihtsalt ei räägi omavahel seal? Tegelikult on asi tõsine ja küsime, kas see pull lõpeb siin TikTokis neil või ei lõpe, et kaua nad, mida nad teevad siin? Küsime nagu selles mõttes sa lause küsimus ära. Päris hea vestlus, rääkige veel. Vau, Robin peaks küll ammu magama. Kirjutame neile siis, et varsti näete end YouTube'is.
mul tuleb välja, et Ivar Vähi on TikTokis vaieldamatult kõige populaarsem tegelane. 72 inimest vaatab laivis ja kirjutame Ivarile, kus läheb. Tere, ütle tere YouTube'i. Tšau, Robin! Tšau, Ivar! Ei, ma ei ole Ivaril laivis seal. Riia, tere YouTube! Tere, Ivar! Tere, YouTube! Tere! Tervitsed Robin, tervitsed YouTube Rigas, Primo, Eesti majast on Eesti maja. Tervitsed teile siit. Ma ütlesin, et Ivar, räägi midagi head. YouTube ootab. Midagi head, võin küll rääkida. Võib, Ivar võib rääkida. 28. detsember. Seesiks. Merle, kuus nädalat veel kukkus. Ongi. Ma ütlesin, et ta sööb selle kohe ära, ma ostan talle uue. Ostan talle uue chipi ja kannan 50 ka. Seda ei pane, aga ma võin teise. Skorpioni maitsene hot chips. Ma pakkusin Ivarile 50 ja ta paneb hot chipi naha vahele. Kui Robin hakkab mu jälgib, siis ma sööb neid 3 chipsi korraga sisse. Ivar, fuck, ära tee nii, Ivar. Ütlesin Ivarile, kui hot chipi sisse tõmbab, siis follow teda. Nii juba läheb. Saime Ivari siis chippi sööma, nagu te nägite. Mitte päris chippi, aga need väiksed krõpsena. Pidid ka olema päris teravad, mulle tundus, et... No ühesõnaga, sõbrad, kire kokkuvõte on see, et üks end pakkus ka siin, et Ivar, come on, sööd chipp ära, saad videos, saad 50 euri ja uue krõpsu ka, et pohku. Ma ostan sulle täpselt samasuguse asja. Ma ei taha seda, Ivar. See on liiga rets. Võta välja kutse vastu. Ivar. Otse minu TikToki laivis. Tesi mummu podcastis. Ma sõin seda chipi ja... Ma läksin ketti siin TV3 vetsus selle chipiga välja koos 1,5 litri piimaga, nii et ei olnud kõige meeldivam. Seega Ivar, soovin sulle edu seda chipi süües. Podcasti võtad Ivari, siis Ivar võib sulle ära süüa. No, super. Ühesõnaga selge, Ivar ei söönud chipi. Me olime, vist ei olnud isegi tegelikult lähedal, et Ivar selle chipi ära sööks. Aga 28. detsember pidi Ivar sööma chipi ära. Väga puljales, kui ta oleks selle täna ära söönud. Aga ikkagi, sõbrad, Eesti TikTok live, nagu te nägite. Ivar natuke oli švip, siis ma küll olen talle öelnud Hollywoodis, et Ivar järgi oma rada. Aga ma ei mõelnud selle ajal seda, et Ivar, et hakka jooma ja teie TikTok live. Selles mõttes, et päris nii see ei olnud mõeldud. Aga ma loodan, et Ivar leiab oma raja. Aga üht venda ma tahan ikkagi täna veeldele näidata ja kes mulle TikTokis väga-väga meeldib. Selleks on selline tüüp nagu Pilt Pull. Ma kahjuks ei tea tema päris nime, aga ma näitan teile mõnda naljakat videot, mida tüüp on teinud. Ta hoora klubides ringi, siis ka on üks järgjas ja endale vabadus kingi. Mäkki siis ka lõppu jää. Kui ta mehe aue rahul. Ja on liiga väike. Oma käega pead tegema diskorikäike. Ei, selles mõttes ei ole halb. Vaatame. Kui ta lemmik joogiks on Sakko originaal, siis tead üsna kindlalt, et ta on näki vaatlas praidipudeli kõrval kükitav Bemi roolist rifti vamba. Ja sõbrad, ma tahaks öelda, et see on nagu võiks nimetada ikkagi kontendiks. Ja ma ikkagi hoian silma peal, mida ta teeb. Vaatame. Kas te olete valmis, lapsed? Jaa, kapten! Ma ei kuule teid! Kada nii nad elad ja kutsan tõles! Meie kallis reis, kallis! Kutsan tõles ja rakunda suu! Meie kallis reis, kallis! No kes ei mäletaks vana head reispassi, kellele meeldivad see lapsed. Sellest oli vist tegelikult väga suur probleem ka üleval. Politsei mõnes kommenteeris seda teemat ja kui tüüp armastus malevas käis siis eelmisel hooajal, siis see on nii fucking crazy. Nagu miks või kuidas või... Fucking hell. No vaatame, mis Pilt Pull siis veel teinud on. Tunnen ennast viimase ajal nii sitasti, sest... Depressioon, alkoholism ja... Ivar, sosiaalemuse...
Bill Pull selles mõttes laulab ikkagi sama hästi kui mina. Või noh, peaks ütlema sama sitasti kui mina, aga ta on tubli. Ühesõnaga, sõbrad, selline saigi tänane video. Aitäh, et vaatasite. Mis ma tahan öelda, on see, et Eesti TikTok on võibolla päästetav, kui on sellised vennad nagu Bill Pull ja Andreas Melts näiteks ja neid tegijad on tegelikult veel ja veel. Lihtsalt palun saatke mulle seda Eesti TikToki, seda nii-öelda seda madalamat ja sitemat sisu. See, kus siis nagu inimesed siis ropendavad, räuskavad ja teevad muid rõvedusi, sellepärast, et me ju kõik tahaksime seda väga-väga näha. Ja 22. detsember, Noblessneri valukoda ja 5- live, tulge kohale kuulama ja meiega koos pidutsema, sest villa on saanud lõpu. Ja kes ei ole veel villat vaadanud, siis www.villatv.ee. Sõbrad, kirjutage kommentaariumisse, palun, keda või mida ma peaksin järgmiseks siin TikTokis vaatama. Ma loodan, et me kõik koos suudame selle Eesti TikToki päästa. Ja lõpetuseks ma tahaksin näidata teile ühte videot, mille saatas mulle siukse tüübi sõber nagu on Janar Kodo, kes teeb ka Eestis TikToki ja hästi selline hästi macho mees tundub olevat. Ja ma näitan teile, millise video saatis mulle Janar Kodo sõber koos Janar Kodost ja omakorda nende ühisest sõbrast. Aitäh, et vaatasite ja näeme varsti. Tšau! Ha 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 ha!